Itolinet nyambane tuguskabusio mwanchumo rigereria umunyakero gubwe kiombe ge usekia makege siasa ya Jubilee Vincent Kamosi nigatebirenga etiketi ya magia Jubilee nigo herachie kweno no guchia sabarwandria bonsi asenchira iyo bwasioku asensemo yaye umukonyi bwe kiombe ge kwegerera hubwene bwa abari mukianat Kennedy Inyamwanda nigo nera mochiri hobotendrwe county ya Nyamira hase okombia sector yichisemi asatebire birase bya ECD yase county yo nigo bitararigereri wase enchira herengia nigo barenge ko yakwana igasomo igabwa matanga wene kiwase eward ya township bunge ya West Mugirango asomo likito Steven Nyarikembonde arenge na otu ari kandio robot rukubate nasomo yagabwa matanga hase ward ya township bunge ya West Mugirango imeyanyamira iyo mirania abanasiasa ao umunyakirogo w'echama ya Jubilee Moske Vincent Kamosi kawukwana kerekyo ni gaira libagerio na gotebanga nigo okubwatoka gwekitikiti abarwaneri ao koraje gokorekana senchera yo bwasioku nagosabanga barayi barense yechama yo na bari babwatokoga ni wetere chama yo bachi gotwara maisugu swandonsi tabana babami todyuki oyo Washington yoyo Evans Muman 2SP na otore na ende 2SP itore kiame ke giachupili na ende diu kiteangwa tebi na Washington noara na ende nkwana buno munyakero wo ochupili Kenya ngima monto ndete yo bwate ticket ya chupili ticket yo monto bwate no yo mubweka umuske Fredo Kemo Matiani yoko riyo president nero bwate ticket ya chupili bweka ababonsi pipa kanweni njega muroche abamurambara ari tubiri na ndo bakongese sikiro ikyo chumbe kya West Mugirango situbiri rero kinga kiye yitokorobera mucucu erindagara tuminyokanye na barobo ingonyora bambwatisiye bakonginyeria mbabwatisiye Kemosika okwana kerekyo nigo boiga kireko ko murai hokoriye kirokyo murai wense Moske Dr. Fred Matiangi nagotebanga gusi nigera cheko ba mega ya eri komosira assist to for 25 years ya itire umugusi ochiramo obeire ribo erimo noko be ribo erimo neri ngaba Kenya bandi ko rukingo ngawao baitabire batebire ngewe ko mwakonde umuskweto Fredo Kemo Matiangi nere tubwate bune presidential candidate twezi bitoro bere nyuma erinde tegere tomochi kura Josepi umuchumbo yo mokoro West Mugirango nigekareke boigara riringa asomwa ko 2027 boigo na chikwira na segeti eriyo korwanera kirogekyo abwate kuna diuki atebire na abo muchumbe gaiga West Mugirango na ende mbuyamono asebadia twabwatira nimeremo ane mwate yake mosikarati mokake na ende mbuyamono wonti mokia erindegere na ijeri angari bagana rerengereria buraibwane ngakina akorete na inu yaba ari baga mwarengereria ngakyo kemosiara aete nodi oregeti nere ya mwari baga okora emeremo na endekere ikirete igo esaudi abantu baminto nabangaini bono nima ete muendelete kobeka magi sana mogone go tik ewe ko mwako ndo mutinyo nane muchimente odi oregetiga ko nyora chia mubujere mumo etamwende na enda endre moko nyora ke mosina ende chia buchire mbu yakorete na ende ta koira na kore myake ende tam lakini ndo chebuye igeka to korigereria ebikorote byane na mutigirete byamobeire binene ewe ko mwako ndo che no bire dasma ichengira ne rindegere mbibeke nche bisaine omukonyi bw'omugachi bw'echama eriye kwegerera abari mwega Kenya nat Moske Kennedy Nyamwanda ekerekyo nigo boiga kwana nagotebanga ase county ya Nyamira nigo yatwara obotutukano obonke anne mono hase kumurekera ibirasi bya ECD genta mu mochiri yo senator obisi Eric Okongo Mugeni condition in Nyamira county as a problem togo tengo mwana na ikirasi nyatara manya kusome gesongo. The problem is in ECD. And ECD teachers are employed by the county. The county is messing up with education in this county. Just right from ECD. Ekananda soalia kuno mwalimu ngobanga buyo mwalimu kale mwana kale pipitu ngakanoge gesongo nyomba na yoko bamadadi. Umwana ali nasali akanoge gesongo. Nigo mwarimu Kennedy Nyamwanda ekereki atebire ngaso mwaka 2027 nigo arachigotena ekero kyo bosenta Nyamira igo komoranje
moroche shidiri Nyamira moroche muriko tebiwa kiano omomenyete Nyamira. You know the problems we are going through as people of Nyamira. This is because omonto otenete gendoge na oversight are very weak. Taribu nyara oversight this county bakabone county ya Salikire. Stephen Nyarikembole, Ensoko TV, county ya Nyamira.